Tere tulemast Haapsalu Rahvaülikooli! Meie juures on võimalik õppida eesti keelt igal aasta ajal. See suvekursus on mõeldud rootsikeelsetele elanikele. Tere! Mina olen Marju ja olen eesti keele suvekursuse juhendaja. Tavaliselt kogunevad innukad eesti keele õppijad jaanipäeva paiku 9 nädalaks Haapsalu Rahvaülikooli. Õppetöö toimub hommikupoolikutel klassiruumis. Me loeme kohalikku ajalehte ja arutleme päevakajalistel teemadel. Süveneme eesti keele grammatikasse. Teeme rollimänge ja kujutame näitlikult ette igapäevasituatsioone. Lisaks kuulame ilmateadet, uudiseid ning harjutame rääkimist. Õppetöö vahepeal peame aga ka kohvipausi ning lobiseme niisama. Pealelõunane aeg jääb muudeks tegevusteks. Võimalus on külastada muuseume ja selle läbi Haapsalu paremini tundma õppida ning kohalikega juttu ajada. Või tutvuda Haapsaluga mere pealt, Ruunpiani pardalt. Siin võib praktiseerida eesti keelt kapten Jormaga ning teada saada nii mõndagi rannarahva tegemistest ja võimalus maitsta kohaliku suitsukala. Nii mõnedki kursuslased on oma juurtega läänemalt pärit. Sellest ka soov sõita Noarootsi poolsaarele ning lähemalt tutvust teha eesti rootslaste ajalooga. Kellaga huvi ehitiste ning arhitektuuri vastu, siis siinkandis leidub seda küllaga ja erinevast ajastust samuti. Ringreiside vahepeal on vaja ka keha kinnitada ja neid kohti Haapsalus jätkub. Lühike, kuid intensiivne eesti keele suvekursus lõpeb õppijate tunnustamisega, õpetajale lillikinkides ja rahulolevate kursuslaste naeratusega. Kõik informatsioon seoses eesti keele suvekursusega on väljas meie kooli kodulehel rootsikeelse lingi all. Lisateavet selle ja teiste Haapsalu Rahvaülikooli kursuste kohta saad meile helistades või kirjutades.